Hola, ¿qué tal amigos? Bienvenidos a Miselabros, yo soy Paco y el día de hoy les vamos a presentar otra review. Estamos hablando de un producto que viene desde el extranjero. En específico vamos a hablar acerca del Keychron K1. Acompáñenos en esta review. Comencemos. Bien, y comenzamos con el unboxing de este Keychron K1 o Keychron K1, un producto que demoró entre 3 a 4 semanas en poder tenerlo en nuestras manos. Finalmente, gracias a DHL, pudo llegar a nuestras manos sanos y salvos. Como ustedes podrán darse cuenta, la presentación del producto es bastante decente, no vamos a decir que es la mejor, es bastante regular y al menos se ve que está bastante protegido. Nos esperábamos algo más por el precio que se pagó por este teclado, porque un teclado que no es nada de barato, estamos hablando de entre 90 y 100 mil pesos chilenos, entonces un teclado que es caro y no esperábamos algo más de protección y de presentación, pero bueno, finalmente esto es lo que llegó. Cuando llegamos al producto final, sí, nos damos cuenta de que ya es una presentación mucho mejor y yo lo estaba esperando con ansias, pues este teclado es lo más cercano a un Apple Magic Keyboard, un teclado de bajo perfil, pero que, como ustedes recordarán, los teclados de Apple trabajan solo con membrana, nada mecánico, y yo estaba buscando algo que fuera con un teclado mecánico, pero lo más cercano a Apple. Este teclado cumple con todas las especificaciones y lo vamos a detallar mucho más adelante, pues sus teclas multimedia responden correctamente con un Mac, con un Windows y también con un Linux. Como podrán darse cuenta, aquí vemos que es un teclado bajo perfil, que es compatible con Windows, Linux y Mac. La ventaja es que también puede funcionar de manera inalámbrica y se puede emparejar hasta con 3 dispositivos. Cuenta con una gran vida en la batería y es un cuerpo de chasis aluminio, obviamente con iluminación a través de LED. En este caso yo la escogí solamente blanca, no la escogí RGB. Y vamos a proceder ahora a revisar el interior del producto. Removemos la esponja de protección, encontramos el cable mallado típico de alimentación y de carga del teclado de 2 metros, conexión USB tipo A y tipo C, los keycaps de reemplazo en caso de que ocupes Windows y no te acostumbres a las teclas Command y Alt, la pinza con la cual removemos y hacemos recambio de los keycaps, también vienen en el interior de la caja. Vemos ahí el teclado, lo vamos a dejar a un costado en un comienzo. Vamos a revisar ahí rápidamente el manual y el esquema con las funciones básicas del teclado. No viene nada más en la caja y finalmente llegamos a nuestro teclado. ¿Y cuáles son las primeras impresiones que tenemos del producto? Bien, la verdad es que es un equipo bastante pesado. Recordemos que está hecho con un chasis completamente de aluminio, como ustedes pueden ver, pero a diferencia de otras marcas que también te prometen un teclado de bajo perfil, la verdad es que el teclado sigue siendo igual alto. Este es el teclado de más bajo perfil que tú vas a encontrar actualmente en el mercado. De hecho, es la mitad de alto de lo que es Cooler Master, que finalmente es uno de los fabricantes que dicen tener el teclado de bajo perfil más bajo del mercado. Eso no es así, este teclado es la mitad de esa altura. Como ustedes pueden darse cuenta, aquí ya empezamos a ver algunas cosas que no nos gustaron mucho del teclado y que lo vamos a detallar más adelante, principalmente lo que son los estabilizadores de las teclas largas o altas. Vemos que en la parte inferior encontramos el chasis de aluminio totalmente plano, solamente hay 4 topes de goma, con lo que finalmente ofrece un poco de resistencia para el resto de la superficie. Revisando un poco lo que son las especificaciones técnicas, encontramos que este teclado está en configuración de 87 y 104 teclas, las cuales también podemos encontrar en distintos switch, rojo, azul y café, con las especificaciones que vamos a ver más adelante. Cuenta con Media Keys o para activación de multimedia y en un formato ANSI en inglés, como ustedes pueden darse cuenta. Bien, aquí podemos darnos cuenta de la configuración de los switches. Hay rojo, azul y café, cada uno con una presión distinta para la activación, donde la activación con menor fuerza es a través del switch rojo y la que requiere un poco más de fuerza o de presión es justamente el switch café, con un recorrido entre 1,5 y 2,5 milímetros para lo que es la activación, y cada uno tiene una sensación dactilar diferente. El switch rojo es lineal, el switch azul es clicky y el switch café es dactilar o táctil, como se le puede decir. En cuanto a los sonidos, la verdad es que todos suenan, pero lo que prometen con el switch rojo es que finalmente va a sonar mucho menor.
Ustedes lo dirán porque también le tenemos una prueba de audio más adelante. La recomendación para estos switches es que, por ejemplo, el rojo sería para oficina y videojuegos, lo cual no recomendamos para esta clase de teclado. El switch azul, que es más que nada para labores de tipeo. Y finalmente el switch café para lo que es un poco de juego y oficina. La verdad es que no lo recomendamos mucho porque los keycaps son bastante delgados y al momento de ejercer mucha fuerza o presión probablemente puedas terminar dañando a algunos de estos elementos. Pasamos ahora a revisar las especificaciones técnicas del producto. Modelo Keychron K1 versión 4. Número de teclas, hay dos configuraciones de 87 y de 104 teclas. El switch que viene es un Gateron Low Profile, como lo acabamos de ver, en distintos colores, rojo, azul y café, los cuales no son intercambiables, lamentablemente, como en otros modelos que sí ofrece la marca. Este en particular, el switch va soldado a la placa y no se puede intercambiar. Chasis de aluminio de grado militar, keycaps de tipo ABS, por lo tanto tus dedos sí van a quedar marcados en este tipo de teclas y la verdad es algo de los que no nos agrada mucho. Formato de teclado ANSI en inglés, cuyas dimensiones en la parte frontal son de 22 milímetros y la altura en la parte posterior es de 26 milímetros. El teclado de 87 teclas, las dimensiones son de 355 por 120 milímetros y el peso de este teclado serían de 650 gramos, mientras que en la configuración del teclado de 104, que fue el que finalmente compramos, las dimensiones son de 435 por 120 milímetros y con un peso de 805 gramos. Opera entre las temperaturas de menos 10 grados Celsius y 50 grados Celsius. Un teclado que efectivamente es bastante pesadito y la sensación en mano. Al menos eso muestra calidad en la primera impresión al momento de sacarlo desde su empaque. Por otro lado, en lo que es la conectividad y poder, tenemos que tiene 8 variedades en los tipos de retroiluminación, con 4 niveles de iluminación, desde 0 hasta iluminación total o en su máximo brillo. Sistemas operativos compatibles Windows, Android, Mac y iOS. Conector de alimentación USB tipo C. Bluetooth en su versión 5.1 con una batería de 2000 mAh de polímero de litio recargable, y la duración de la batería es variable, ya que al no contar con retroiluminación puede durar hasta 190 horas, mientras que al funcionar con una retroiluminación puede funcionar hasta 38 horas. Hay dos configuraciones de retroiluminación, yo escogí la blanca, pero también existe la posibilidad que ustedes escojan la RGB. El teclado cuenta con unas keycaps intercambiables, entre ellas por ejemplo la tecla de escape o la de iluminación, y las teclas que están abajo como lo son Options y los Alt en el caso de que tú ocupes Windows. Principalmente este teclado está pensado para los usuarios de Mac, y las teclas multimedia que ves en la parte superior están pensadas para ser ocupadas con macOS. Aquí podemos revisar la herramienta, la pinza con la cual finalmente podemos remover estos keycaps. Basta simplemente hacer un leve movimiento hacia arriba para poder remover uno de estos keycaps. Y aquí empezamos con algunos de los detalles que no nos empezaron a gustar mucho del teclado. El keycaps, la verdad, al contar solamente con dos patitas, con el formato y la arquitectura de los Gateron, es muy delicado. Al momento de hacer una mala fuerza puedes pasar a romper una de estas patitas y finalmente ya pierdes un keycap. Por la parte frontal del teclado podemos ver los switches con los cuales podemos indicarle al teclado, ¿cierto?, si queremos trabajarlo de manera inalámbrica o cableada y con qué sistema operativo vamos a estar trabajándolo, si con un Windows, Mac, iOS, etc. Y tal cual como te comentábamos hace algunos momentos, existen 18 variedades de juego de luces que hace el teclado, como los que estamos mostrando a continuación, y en el costado derecho hay unas luces LED de color azul bastante débiles y opacas, por así decirlo, con la cual finalmente podemos tener alguna indicación de que estamos trabajando ya sea con Mac o con Windows, y si por ejemplo el Cap Locks o las teclas altas están activadas, o también el bloqueador numérico. Pasando ahora a lo que es la revisión del teclado. 中も埃だらけだろう。それは重大な問題だ。早急に取り掛かれそう。
Pues sí, nosotros somos maniáticos de la limpieza, al igual que lo es Levi. Y esto al ser una placa gigante metálica de aluminio cargada eléctricamente, ¿qué crees? Exactamente, es un imán para el polvo gracias a lo que es la energía estática que se está generando aquí. Lo mismo que le pasa al resto de los computadores, placas madre y otros dispositivos que funcionan con electricidad, son un imán para el polvo. Y lamentablemente el diseño de este teclado de tipo isla, al contar con sus teclas tan separadas, permite que finalmente el polvo residual en el entorno, en el ambiente, se impregne más rápidamente. Esto pasa en la mayoría de los teclados, pero lamentablemente el diseño de este equipo hace que en fondo el polvo sea mucho más visible y que cueste mucho más la limpieza del mismo. No basta con pasarle un paño limpio o de microfibra por encima del teclado, porque simplemente está limpiando las partes plásticas de los keycaps o las teclas, ¿ya? Finalmente el polvo sigue estando acumulado en la parte inferior del teclado. Entonces, como tú puedes ver, aquí la herramienta de removedora de pinza tampoco es muy eficiente. Sale más a cuenta que lo hagas con tu mano y con bastante cuidado, ya que, como pudiste darte cuenta, la arquitectura del keycaps no es de los mejores. Este switch Gateron de low profile, el diseño, la verdad es que no nos gustó mucho, porque además de ser extraño, en ciertas ocasiones chirrea. Y otro de los aspectos que también nos pareció un poco extraño y nos decepcionó, ya sea por el precio también que nos cobraron por este teclado, justamente como ustedes lo pueden estar viendo ahí, son las barras de estabilización para algunas teclas, a un punto que vamos a mencionar un poquito más adelante. Entonces, para los términos de limpieza, bueno, ahí ocupamos un pincel para poder remover la primera parte del polvo, que es bastante pegajoso, por así decirlo. Luego, a través de un paño de microfibra, procedemos a limpiar, ¿cierto?, el resto de los espacios, incluyendo también los switches, las barras de estabilización, entre otras cosas más. Y sí, si tú creías que con eso estaba limpio, pues no. Al igual que Levi, nosotros somos maniáticos de la limpieza y el teclado no iba a quedar limpio así de simple. Te aconsejamos, al igual que nosotros, ocupar un paño húmedo o toalla húmeda o un poco de alcohol isopropílico con un poco de algodón, para que finalmente puedas hacer la limpieza correcta y finalmente remuevas en totalidad el polvo de tu teclado. Como les mencionábamos, la verdad es que las arquitecturas con las cuales están construidas las teclas nos decepcionó bastante. En el caso del espaciador, se dobla fácilmente en cualquier dirección y en cualquier momento da la impresión de que se pueden romper. Las terminaciones, sobre todo en la parte superior, son bastante pobres, como ustedes pueden darse cuenta ahora en el video. Y para qué decir las barras de estabilización. Al ser teclas ABS, acumulan mucha grasitud de nuestros dedos, y obviamente que eso, la única forma de poder quitarlo un poco es a través de alcohol isopropílico, pero con el paso de los días se va a volver a acumular. Los switches en un comienzo funcionan bastante bien, pero luego de un paso del tiempo empiezan a chirriar, como que la arquitectura, al ser tan estrecha y el plástico empieza a rozar con el plástico, lamentablemente empiezan a sonar de la nada. No todos los switches, pero sí los switches más ocupados. La estructura de estabilización deja mucho que desear. Hemos visto otros teclados que son mucho más económicos que este, y la estabilización es mucho mejor, o al menos está mejor pensada. Eso sí, lo que se agradece del switch rojo Gateron en este caso es que el recorrido es totalmente lineal, no hay ninguna obstrucción, y lo que es la recepción en el computador es bastante rápida. Ya, eso quiere decir que los microsegundos entre que tú presionaste el switch y finalmente el computador lo reconoció es bastante rápido. Como ustedes se podrán dar cuenta, aquí podemos ver todos los LED encendidos, y finalmente, una vez que ya hicimos la limpieza del teclado, nos basamos en la plantilla para obviamente volver a colocar cada keycap en la ubicación que corresponda. Entonces, como recomendación o elemento a considerar, por lo menos este procedimiento lo va a estar desarrollando una vez por semana, porque obviamente el polvo que acumula el teclado es bastante amplio y nuestros dispositivos tenemos que hacerle una mantención constante. A tu computadora, a tu placa madre, cada cierto tiempo también tienes que hacerle un proceso de limpieza, si no la cantidad de polvo que acumula es terrible. Lo mismo pasa con este teclado.
Y el proceso, como ustedes pueden darse cuenta, de remover o cambiar un keycap es así de sencillo. Basta que con esta mano, para este modelo, ¿ya? Para este modelo, sea simplemente a través de tu mano en que tú remuevas un keycap y lo cambias. Hay otros modelos de Keychron donde la pinza sí o sí la tienes que utilizar porque el keycap es mucho más difícil de remover. Y como podrán darse cuenta, ahí podemos ver todas las teclas multimedia del teclado. Y ahí están las luces LED azul, que aquí en el video aparecen más brillantes, pero la verdad es que en persona dejan mucho que desear. El brillo no es tan intenso. Nos gustaría que el brillo hubiese sido del mismo color verde del LED que está ubicado en el otro extremo. Eso sí, la retroiluminación es bastante buena y el teclado se ve bastante iluminado, aunque la tipografía que se ocuparon para las teclas no nos gustó del todo. Y ahora procederemos a escuchar un poquito de cómo suenan las teclas en sí. Bien, como conclusión de este producto nos damos cuenta que finalmente, si bien cumple con todas las especificaciones para funcionar en Mac, en Windows y en otros sistemas operativos, hay cosas que no nos gustaron, como por ejemplo las luces de indicación que acabamos de ver, que los keycaps dejan bastante que desear, no solamente por los cortes poco profesionales que se ven en la parte superior, sino por la cantidad de brillo y de grasitud que acumulan. Además que la sensación que dan es de ser bastante pobres, débiles y que en cualquier momento se pueden romper o pasar a llevar. La acumulación de polvo tremendo que hace esta tremenda placa de aluminio cargada eléctricamente, y que eso ante el limpio deja mucho que desear. Y que también por otro lado los switch chirreen en caso de estar siendo utilizados constantemente, como por ejemplo los switch del command o los switch de la barra del espaciador. También dejan mucho que desear lo que son los estabilizadores, ya que finalmente es un alambre doblado que genera la estabilización del keycap. Entonces hay muchos elementos que en el fondo, si bien el teclado responde bien, dejan mucho que desear. Eso sí, lo que es la retroiluminación es bastante buena en todos los efectos y la iluminación del teclado es bastante buena. Y lo que son los tiempos de respuesta con el computador, ya sean de manera inalámbrica o conectada, son bastante buenos gracias al estándar 5.1 en su Bluetooth y al último estándar de conexión a través de USB tipo C. Por lo tanto, como conclusión final, la verdad es que no podríamos decirte si te lo recomendamos o no, porque el porcentaje de satisfacción que nosotros tenemos por el precio que pagamos por este teclado es simplemente de un 50%. Estamos conformes, cumple con el trabajo, pero esperábamos más del producto, más que nada por el precio que pagamos por él. Bien, chicos, chicas, esta fue la revisión del Keychron K1, el teclado de bajo perfil mecánico que ustedes acaban de ver en nuestro canal. En la descripción te voy a compartir mi código de descuento para que tú lo puedas utilizar en la tienda de Keychron, con el fin de que te puedas comprar este teclado o cualquier otro que sea de tu gusto o tu preferencia. Como siempre, le pedimos que nos regalen su suscripción, nos regalen algún me gusta o nos compartan con sus amigos y sus más cercanos. Como siempre, un beso, un abrazo, gracias por su preferencia y nos estamos viendo en otro episodio. Yo soy Paco y esto es Mis Celabros. Chao, chao, que estén bien, cuídense.